Saklamen bisingo mia horogo Facebook page Facebook rogo sengkebangman nungka tini kenawo baji phatir senai oba hairo kubangmano post nungka dengle boba kha khai ba boba hai man thaino man nai Belai hambai Sungsar TV tai Tuyung TV nongni sungmung tabungni ojorao belai kheno nangkukmani sungmung tini bai salbari ingkha bubagra mai tui jaya ko tamkhai bubagra kok kasari kelango bo okbuksa tongnai hingpano je oro murugui tongphainai rok murugnai rok ragui tongnani nango abon bagui norok sawi nungui tongdi norok salai di tamkhai bo okbuksa tongnai akok sawi kesarmani kasari kelangma bisingtui o jaga o jungjal bolte to nukjakia nongui tongo tangi kai o jungjal abo belai kheno simple jungjal chini langmao chini dophao je jungjal klai tongkha jung chini ha tongtoi chini ha nai manthaino jung mani meya jung o dopharok asukke rich dopha chini asukke kokthai kaham dopha chini hai kokthai o hasakau kusikri asukke kok milikja kokthai ganang jung omsukke rich dopha angtoi phano tini jung tongbibo goribai baksa hingke o salbrini jungjal obono chini tipra dofani bororok oro bubagra kok kasari kalangmani hingke yudrok simi tongthung bubagra kosto mannani kirijagu jotonono aboni bagai ang kotoma nahana thango central government ni thanio jodino kotoma kaham mani phege hangke ba jung orono palke hatai kotro teisa tongthoklai pinai haya ke ba kotoma hamia mani phege hangkai jung oboni sei pano teibo soba kotor khlailai jani bagai tiar tongdi hrinyo bubagra saklai kalangmani phiaba chini bororok bo asukkeno maya ganang asukkeno kha ganang jungjalno jungjal hinya o obona puilau samani kok tabuni o jungjal o salbrini jungjal o jungjal nok mungsapano singja gyang nai mani chini o jaga o sudu yudya tini buma bodol rok kabangma chakra jugrok kabangma chakra rok okra chakra rok oro phai logiriui tongo hatai kotorok borokni wansukmung obono je tabukni o jorao jung srapjani jungjalno sak soinargi manyangai chini thinang bo jagao sogino aro si belai kiri masingsa chini thinang belai keno manago kulugjak chini thinang belai keno wana masingsao klaijak chini thinang no tui tabukbo chini bosongo chini dofao chini hodao kabangma bororok no tongkho thasingani se sigang sanai takungbo saka tai kabangma borok no nugui tongo je dofano phem logui sak tornani wansuknai rok wansugui tongo ang borok ni thani onong ni channel ni bisingti o message norinani musumbo tini bai je salburi bubagra mai tui jaya ngui tongmani bubagra ni le tamu faida tongba bubagra ni tamu obab tong na bubagra ni hak rei na bubagra ni nok rei na bubagra ni rang puisa rei na bubagra sorkar ni thani mungsa thaisa mannani nango akbok gaham khayei kutuk khai wansugui naidi nongni bukhawo yak bere ui wansugui naidi tini bubagra sabani bagi o chobak lai tong bubagra ni chini rasmata bo mia oro phaiei bini sak hamia tutui logiri phaitang abo tamni bagi bongni thani mungsa obab rei phia o tipra dofani thani uke bebak se obab bungi tongkha rang puisa ni bo obab bialo klaijak tini manthai soktai ni bo obab montang ni ko kasawi phekengke waire waino masau montang hai bolong besero thangi pontosi sini odikar no sungje purnanan thango apuru sung satok pitok tekto birmano khiglai rijago dini lama lampara ganao bahaino dini ang dormo kuno dormo no sejanan thangia dormo ni munguibo kubuni bosong rok ha sek payu kisisa lama ganao buri phang bufang nukhang kaino a buri phang bufango ri kasa khawiri khari kasa khamani poreo aro nok tangmani poreo busa butui busuklo thumui jaga kabangma nahari paikha ang dormo no respect layo joto dormo no jung khulumo suriwo diai no tongo dormo ni biruddhe kok samani boya party tuibo rajniti tuibo haino chini ora party office tangnani hini chini edisini hano segi kabangma jaga ono building kotor party office tangi tongkha aba haike chini odikar sekjagi tongmani abono nuguino chini tipra dofarok tini oro hatai kotor thanchani sobano phunugui rifaimani oro kuno ksak hinya kufur hinya kakrang hinya kormo hinya ang mokol baitang nukha ani cinema bororokno miani salobang nukha ekdom khati BJP khai tongnai chini tipra sarano baani oro mokolo kalaikha congress khlai tongnai tipra sarano baani oro mokolo kalaikha CPIM khlai tongnai chini tipra sarano oro mokolo kalaikha aboni bagai norok jottono na ang ani khulumung yafaru bubagra ni je khorang no bubagra khorang sahor mano norok yamrok yasagi phaimani actually bubagra o jagao tipra mothani banari ang mani obono ekta karon che jung obo tipra mothani chobaya obo chini tipra dofani chobasi chini 19-20 ta hodano tuei je tipra dofa kaisa ni mani o dofa kaisa ni chobano khlaina thangtani wo tini nukha sung phiaba tabukbo matlab bazirok koekjon tongkho a matlab bazirok nobo ang okok no kasarna musung nong channel ni bisingtei norok buskang ni salno wansugui buskang ni salo kisisa suk
post power da manno nei sidda manno nei norok se amang simang kok sabano thagai muthagai norok nakar sandi norok no sini dofarok nakari rinai kaitor bo norok no nakari ruanu ishwar norok no nakarnai bhagwan norok no nakarnai norok se mani palai mani am mutai bo norok no nakari ruanu hayake norok nakar saklak to sekangni simeno sung saimano sini patal kinani kok no ang waire wai masongu jepuru sini Rajkumari Pragya chini Rajkumari Pragya jepuru MP election ni MP sido jepuru election basao azora bo fondi khekya tamni bagai rang puisa ni bagai rang puisa wa asukta kelegjak sidi rang puisa jotesto khlaikya जों abo sarai no sibu jepuru Rajkumari election no participate khlayo bo Rajkumari no logirina nino karai kobuni party ni borok bai kobuni hoda ni borok bai kobuni bosong ni borok bai rang puisa rijakma bai femlo gai dofano Kabangma bororok no oroi poroi klai boot boycott ni to nirikha actually abo boot boycott ya bini ap গণতন্ত্র ni অধিকার ভাই borok ni jotto ni অধিকার tongo boot rinani a boot rinani ani jodini ichha kri ang kono prarthi no saji angke nota upan rimano abon bagai nota ni bo ajaga rijak tongo nang asuk prarthi no saji angke nota uri nota jodino kapai in thanai adino sijak nai bole je bororok politics na hamjak liya nai ka abono ponto riya tangi ngeke bapro boot boycott khebani abo boot boycott khlaimani ya Rajkumari no boycott khlaidi mani se kubuni party ni thaniwo rang nawi oba haike no Bangladesh no go back khlaimi asak bo good participate khaya rajniti khlaini no bubagra no jatre putuk bai kha angbono sejamani musungya to tamung ngai gubai kok no sarani ma thangmani si dini ni haijora tabuni haijora bo je sawo bubagra no norok logitari sidi bubagra no norok no tuithari malia ang sinorok no tuidul nai ang sinorok no tuiter nai ni bukhok jog nang sanani nangya akok nini tomung kaham nini tuidulma kaham kai nono haino si borok logir tharnai agi ning dofani bagai kok sapuru agi ning hani bagai kok sapuru nono logiria diba sini odo fark nono logiria diba nono do logiri oi dilli porjonto nang bosta kandi kha dofana oba hekete bosta kandi ta guri risidi nang dofa bosta kani guri khani ni logiwo nang aro sgamai kabu kha nang aro sgamai kabu mani logiwo no nok nukhu oroi poroi khlaika dofana oroi poroi khlaika tabugle o samung khani ta thangja sidi nang sanani nangye nang tabuk bocora tongko o hatai kotor bubagra no logiri pheke nang koini neng kangkai nini akung sugmani no abukur jani lasimun kibi oi tabuk bo nang lasimung manai jodi no oro dofa bai koini neng phaikai no dofa bo na karnai kaidor bo na karnai ishwar bo na karnai aboni bagi ango kokko sarnani nayo abo hai borok ni logi uruk tharai ondo bhakto ung tongnai rok borok no bang sanani nayo tabukle sisidi bubagra tai oro je phai tongnai okra sakra rok sai nang ya khai dukho kosto tekto birman mani je soba khalai tong phai rok borok sak ni noknu kuni bagi sobai ya abo norok ni bagi bo soba khalai tongo o patal kinani bosong ni bagi bo soba khalai tongo tini o rebotini bosong ni bagi bo soba khlai tongo borno logiri tongnai a bororok ni bosong ni bagi bo soba khlai tongo tini bubagra no theitu hunnai bubagra no sejanai o jagawa hatai kotor phaine rok no munai o tiprasarok nong ni pusaputi ni bagi bo o soba khlai tongo aboni bagi khasi jasidi norok ni a jolima naslema nong ni a ohongkar no kibi hoi tabukle wansuk ni sini paithak jora sok paikha tini o jagawa angnai nei mani tamo naithok tamo sitra norok bengai lai tongai tamo kobor tamo kekrek jottono oro phaioi bubagrani khorang no yasagai tong phaio engka hangkai norok kaham tu tangai o jaga phaine ni ringyaba akok si sanani musungo phaidi paithak ni jorawo nong ni bukhano slai sidi nong ni a harsamani nong ni a rja sai tongmani abono khibui koine ni engkai jasini belai nya ate se koksuna musumani oba hai je miya horlai do sibukle ban Facebook o warriors ro khonja wak posteng baike juak ngai oro hangar strike yakta bo oksa soba khalai te buma bodol ka sala sigla bai kogro layo hei je Facebook logo sinai ro ke ning tam kogro sana musu actually ata koksuna ang okokno sana musu please norok negative ban ta thangnai jasini tini jodi no oro nang layo salai ni sau kai ang abno ko siang lak tangi ngakai sini tipra dofarok nungnai sanai bosong ni bororok oro tongai leng pronai rok hoito kisa nungai sawi tongkhana nung abno ignore khlaide kintu bonok nukum yakare oro logi tongphai mani nung abno ka tangi wan sugia ba bo leng pro oi
nogo nung nai chanai borok rok haito soimi angi phano bini sap tek to ungi phano boro nung sawi tongi man hai phano nono hoi halla hiya kunable nono thangi ru phergi kutugui tongi ya kunable tini buri be chala kok salai man hini norok se horot jatre pot kok pir layu tini buri ingi bo sala angi bo chini kaham halok bai kok salai nu tongi mano amno le norok tamani musunani ba norok bo phaidi norok bo ortong phaidi norok bai buri bo kok sanai buri bo sala bai kok sanai jeng bai jeng kok salai yang ngai sala bai chala simino kok sanai buri bai buri simino kok sanai abo to kok yablena sala bai buri bo kok ma sanai buri bai chala bo kok ma sanai abor actually borok ni nahar mungse juda bong ni nahar mungse hamye borok abo hai kok sanai rok borok orok hai soba khlainai rok yable abo ni bagi abo hai kok sanai no logiri hoi norok muni nai rok norok borok ni komen habnai rok please norok stop khlai di a borok rok norok wan sugui nai di tini ni odda pani chobawo borok orok haida okok sawi tong naki nogo asugui anondo khai fen tolawa asugui leb bisingo sukru kuru ke thutu tei da borok komen khlai tong bong thani do pani bagi wan suk mung krei do phanok kisisa hammani nukmani no bubagrani asuk kosto tektono 4 din maise ya tongmani no borok thani wan sukma krei aboni bagi si borok nogo asugui o koni tamhnai bokhorok khali bokhorok angkai shaitan ni jaga angu sigda bongni bokhorok kuno kri do pani bagi wan suma kri buagrani wan suma kri bagi aba jaga shaitan mang habui tongo shaitani wan suk mumang wan suri tongo aboni bagi do phana hambia sawi tongo hajani takuk dai bukuk song dini o jaga phai sen nungo sawo huni tongmani aw nungkhana no sakhana no tangi ngkai nungma sama sini bosongo sikeluk jak tongo ang sekango bo okok masau jeng rajbongshoni borok a jaga keluk jak no tongo sini tipra do pharok maya khaimani se suak arak bai mak khlai layu bole na haipalo walai pulai toklai nono halla palla ma to kri bole gabang ma jagao thangi nyuguyo aje tax khainai aje post khainai a borok si jot thoni sakra kukna buni kailai banda thangi suak khurisa maya khai bosi koi phaina buni kaisa kuthai banda thangi ponto suak kap samaya khai koi phaina a borok saidaman dini kok sanani belai putani dini a borok rok je sawo a jaga bri be chala chasamai tonglai khna kok rilai tonglayu haing layu a chala a je kok sanai a chala si jotni bihia kukung na ni ang sawo a bri jodina am hai post khai tong kai a bri jotni bihia kukung na dini jodina borok aba hai yang kai se borok kaham kuno din phana borok hameni charitro romi maya borok hamia je borok aba hai ke tomung sita tongnai bono tomung hamia wansuknai je borok sikok bono bunyo bo sikok khni changu abon bagi nogo asugui nong ha post hamia ruoi dofani bkhawo moila thebe mani no dofani bkhawo simuk thebe mani no norok norjadi mankai norok bo ochabaw phaidi dini bubagra tabuk ojagani mantri minister rok bo thanglaijak leader rok thanglaijak bubagra no tamo kogri khasung tabuk bo saimanya khu phia ang okok no sanani nayo kotoma kaham phaibo sung gosiwi na hanai ar kotoma kaham phaiya ngangkai tebo soba kotor ni bagi chung tiar nglainai kaham no bo gosina hanai hamia no bo gosina hanai kaham phaike angangkai ba sung kaham ke soli lainai thinang no bahike kaham ke talang lai mannai sini buddhijibi hinjak nai rok sini intellectual hinjak nai rok sung planning khlai lainai ar hamia kotoma phayu ngangkai buskang ni salok tebo soba kotor nangkai o hatai kotor no yakai yawi soba kotor khlai phlai theiya sak jorati thangnani bagi chung tiar tongnai a jorawo nung post hamia kaham khainai nono bo chung nangbo nung bo apuru buka slai phaidi nung je kok hamia sawi tongnai nono bo chung nanggo a buri bo nanggo a salano bo nanggo je nogo asugi anondo khlaiei bubagrani ok bukcha tongmano bengai tongnai nono bo chung nanggo nini bosongni bagi ba asoba nini thinangkai nung je puru o bazar kesaro sak nangi angjagai deliamura tei laipuru agartala hai jagao laipuru monu hai jaga laipuru bisramgonj hai jagao laipuru tup rijagai tonghakai nini nusajak nini nusla rijagai tongpuru tipra do pharok haino naide tongmanno ba we want justice ni chungno chung machirik nai bele chungno chung machirik nai nung tini yoda yokno ba je puru dofa bai dofa nanglai nai apuru nung ki phiok jak nai diba dofa na hamia sawi tongo nei aboni bagi khajani takuk dai bukuk song nongni a sasarara phanangman norok yakarja sidi norok koini ne bai bukha ki philei dofani hamkarani samungo logiri phaisa sidi a koksi kesarna musung awga sing bin thare to nangmani kok khlaime ka sing tese kibir phaifina haino hai te profesini khasuksa maya gana sini ata sar sin bin khote bo singkhalayana norok tini kok tuma ka ham jodi phaiyawi amia phaiganke oba haikede obusa tona yakko norok lahar kolok ya malkum kolok kasuna ni norok bobo haibus kamono ni sikla phan nong white beer bottle ni tam ya kre nong obrti nong lukurong tam ko
जों जतन साइडनो जों 4 दिन जरासे जों हांगार स्ट्राइक खालायदों बहाबो माइक्रि खालायदों माया हंके बा आप्रोके जों पूरा स्ट्राइक नुथाय बरा सुदो ओरिया ini हाथे कोतर सिंगिया पूरा एरिया para wasit strike sabni labne ha ani biswas tonggo je ang bobagrana believe khayo sini public roni studi mano believe khayo je जों ang kaitono bo believe khayo जों mungsale mungsa manchilai omo kaisa ang wansugo tamni ke sini tiprasani bagai sini tiprasarok onek sacrifice khajak tong नेता मंत्री रंग आं सेक्रिफाइस खायु हिया बनां सेक्रिफाइस खायु हिया आं ताबो क्लियर साइतो दा परितुस आं जदिनो आनि अमो रंग दा राइट दा अब नंगनो डिसाइड खादि नेता रंगनो आं बा ताबो अमो रंगनो बरंनो आं बरक सेक्रिफाइस खायाब्ले पब्लिक से सेक्रिफाइस खायु पब्लिक खायादा नोंले मंत्री एमएलए सावै नों तो आसुंनाय ओ जखन इलेक्शन टाइम पब्लिक बे बुजांनाय खा सरि पब्लिक टू पब्लिक वालायनाय बुलायनाय तगलायनाय केस रकलायु थानाय तो आं गोबांमान नरकबो खोनाकाना गोबांमान मा सुखखायनाय निजिसे आंबो केस रिजल्ट खाबले जों खद मल्टा मोहन त्रिपुरा आं जों टोटल 16 जना हा बुबागारानि आशीर्वाद बाय माया बाय बिनि तैफांबाय एक दिन बायनो जों यखा हायसि केस जों परे दिनाव थांका और अमरपुरनि वाइस आगरतला जों ट्रान्सफर खायका लगे लगे न क्लियर नङै थांका के पब्लिक रक करि बर रक बक हायके थंजा खांके बखलाय देमान खमबा हायनि बागैनो आं सानाय आनि लीडर रक बो पब्लिक न काहमके नायदि मंत्री एमएलए बो नायदि जों ताबुक जे हाताय कतर जों कासलायमानि ओ हाताय कतर कासलायमानि सुदु असबायसो माय आंके तो जों कन्टिन्यू थानाय थैके थैनाय प्लेन बो जों स्टेप स्टेप प्लेन मानानै सुदु लामा कासमानि बायनिया तुमा खायनाय खाया जानि जार लामा रुतुक सिना आपुरके सामने दुसनाय बोबाग्रानि दुजांनोबा ओ पेटवा नेता रंनि दोसे सिनि बोबाग्रानो हामजाया रंनि दोसिंनाय आबनि बागैनो आं सानाय ताबुले ता थंजाक्सिदि लुकुरकबो बरक सिसे तंगो नरक जे सिसे तंगो नरक सुनो थंगै तंगो हिने सिनि पारा बिसिंगो तंगो पेटवा नेता तंगो गोबांमान तंगो नगो किन्तु ब थाङै अफिसाव थाइसे कक साइमिया हायसे गे बनन बन्द बिलिभ खायनाबा जे बरक बुबा ग्रानो से राजानो से बिलिभ खाया के बिन कगले जों बाकी बिलिभ खायनिबा थानायो जों मा सालायखा आ दिनो आबो जों साना नांले बुइसे सानाय साका पाताल कइना तामिन साका राजानि हाताय कतरता थांनि माना खायो अब एक्चुअली वाहाल दंनाय माने बिनि तै बसे सिखनंगो ताइ मंकाय आं नुखाबा मिटिं खालायमाने जतनो नुखाबले सारा त्रिपुरानि बरं न आं ताबो मेसेज कयनाय पाताल कइना न ते रेबति मोहन त्रिपुरा न नरक खमा शान्ति बुबाग्रा न हाके नरक बुसकांगो काहाम मा तंनाय हा बुइबाय काहाम साजांना बनाय दि हायसि अमो कायसाला आं ताबो फाननायो नों बुइनि बागै काहाम खायका आंकेसि नोंबो काहाम हिनजांनाय राजा ताबो माइसे बागै 4 दिन काय दं माइसे सामने बागै खाय निने आनि बागै खायो ब अ खायतानिबो बिनबो मुं तरनाय राजा खाय कलांमानि बागै सिनि तिप्रासा ताबो खायंगो हिनै जों मा साया दा महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य देबबर्मा एमबीबी कलेज थानाय लाइबो आं सायफे उमाकान्त स्कुल साबो सनामबा राजानो सनामले एयरपोर्ट न सोबा सनामबा सिनि बोबागारानो सनामले आबनो पनसे थानाय 3-4 बছर सिगांगो बिप्लब देवनि आमालो ओ मूर्ति तागैनाय डिमान्ड तो सिनि तिप्रासान डिमान्ड बेले महाराजा वीर विक्रमनि स्टेचु तागदिने आबनो पनसे बीजेपी रो हनि साइतो अरे
sini ha buba gerarok si airport fast namu gangke oro ni wansar okle borok bahike borok snamin gosiba abo totally wrong gangke ang sanamo jong sini takok bukuk rono jong to kurui busamang sini kungthai barangke kurui si tabuk si kisa busukle hek 20% pas sini borok ba 10 to 20% saja genang ba kurui kuble kurui tongo kobangma ge abonon sanai ani kotorongno bang sanai norok please protiti nini assembly ba nini constituency thangka hangkai borokni gram thangdi example tabuk para beser gari thangmaya tongo amtei rogo bosu chini MLA rok montri rok thana nango nini area ani area hinyajat जोंबो समय मांके जोंबो थानाय दा कान्चनपुरखौ आंबो सिसिनिया कबले कान्चनपुर ता बनो जोंबो थानाय जोंबो ते किसा लिडार काहाम ग्राना हायसे जों ट्राइ खाय दङ जों बाहायके लिडार काहाम तेबो खलायनाय इमप्रुभ जों खलाय दङ जों साकसाबो खलायो बुइनितैबो जों खलाय दङ हायनि बागैनो आं सानाय जेने दाखौ बुखुरक नरक दज्ज खलायदि बुबा ग्रानो बिसास खायदि IPF ti khaine pungtung CPM khaine pungtung sini bubagra kok thai kaham tubui phai kangke no narok puras je BJP tongo hinai tipramotha tong sorry CPM Congress IPF ti tong nor jotor phaiberi welcome haisi sini ha जों बते किसमा सनाय और जों डिवाइड खाया हायसे